Baju baru, baju baru. Sponsor by Umah Seni. Jangan lupa di-subscribe juga ya, guys. Umah Seni. Maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Hari ini menyanyi lagu, menyanyi lagu. Ya, membawakan lagu yang sangat unik, ya. Unik. Jadi kita nonton-nonton di YouTube, ternyata ada yang unik. Ada yang unik, ya. Sekaligus ini sebenarnya mau latihan sih. Latihan sih. Untuk nanti kalau cocok, kalau penonton suka, kita bawa. Dan saya mohon izin juga pada Quintun. Lagu ini dibawakan oleh Quintun. Bisa dicari itu di YouTube-nya. Ini diciptakan oleh Tony dan Dewa Mayuro. Ya. Semoga lagu ini bisa saya bawakan. Ajom-ajom puuh. Ajom-ajom puuh, ya. Ajom-ajom puuh. Sorry ya. Ini saya mau latihan, nak seken melajah nggih. Niki kan nak tiang sing ngapal. Tiang nak ngaba terplekan ini, nah. Nada, nada. Nada. Yéning nyatuang unduké ané pidan, sing lakar telah-telah ban nuturang, taén masih ngelah pengalaman dadi sultan, kéwala wantah dadi sultan musiman. Idupé manipuan nak tusing kena ban, jani beduuran buin mani bisa betenan. Pidan ngelah tabungan nanging né jani uyak utang, tabungan telah matarik, idupé ngancan macekék. Sing ngidang lakar ngisi tekekang, apa né jani mula bakat ngelahang. Yén mula sing beneh ban ngadokang, bisa-bisa telah tusing karuan. Ajum-ajum puuh, kayang jani tusing maiko. Tiang demen toya, rejekiné kangin kauh. Ajum-ajum puuh, don paya don keladi. Tiang mula demen toya, sekayané blaibang memedi. Wah. Luung kan? Ini lagunya asik banget bagi saya, ya. Luung sajan. Jadi, bagi teman-teman yang penasaran dengan video klip, jadi di atas ada linknya. Ada link. Ya. Ah, di atas mana? Di atas, bukan? Oh, di atas ini. Tapi ini nak mula seken nih, cara né gén be lirik nih. Idupé manipuan nak sing kena ban, jani beduuran buin mani bisa betenan. Pidan ngelah tabungan nanging né jani uyak utang, tabungan telah matarik, idupé ngancan macekék. Oh. Né menandakan hidup itu sing kena ban ngapa? Ya, sing kena ban. Sekarang bisa beduuran, buin mani bisa betenan. Benar. Itu namanya apa, nasib, nasib, nasib. Yén hidup beduuran, buin betenan tuh, buin ngelah tabungan, buin sing ngelah tabungan, tuh mula jelék li. Tapi yén hidup ngajak li, yén peteng-peteng beduur jak betenan tuh mula asik. Nyai mulu kemo gén rambang, Nyai. Ya, saksikan.